Malaki bung 2. Tuin nou siampute aw, hiai thupiak noute ading ahi. Ka min pahtawi dinga na ngaihkhiak louh ua, na lutang ua na koih kei uleh, hichiin na tung uah hamsia ka tungsak dinga, na vualzawlnate uh ka hamsiat khum ding, Sepaihte Toupan a chi. Ahi, lungtanga na koih louh ziak un ka hamsiat khinta hi. Ngai un, noute ziakin na chi tuh ka sal dinga, na mai uah ek ka thehthang dinga, na kithoihna ek ngei uh, huchiin huai toh lakmangin na om ding uhi. Hiai thupiak Levi toh ka thukhun a om theihna dingin na kiang uah ka hon sawlta chih na thei ding uh, Sepaihte Toupan a chi. Hinna leh lungmuanna ka thukhun amah toh a om hi. Ahi, a kihtak theihna dingin a kiangah amaute ka peta a, kei a hon kihta a, ka min a zahtak mahmah hi. A kam sungah thutak dan a om a, diktatlouhna a muk ah a kimu kei. Lungmuanna leh tanna ka thu a zui a, a gitlouhna akipanin mi tampi a heimangsak hi. Siampu mukten theihna a kem un, a kam uah dan a zong ding uh ahi him hi. Amah lah Sepaihte Toupa sawltak ahi ngal a, himahleh lampi akipan pialsakin na om ua, tampi dan ah na kisuipuksak uhi. Levi thukhun na suseta uhi. Huaiziakin ka lampite na zuih louh dungzui un, dana mite deihsak tuam na neih zawk ziak un, ken leng mipite tengteng maah zahpihhuai leh daiin ka hon bawlta hi, Sepaihte Toupan a chi. Israel lepchiahna. I vek un pa khat i nei kei ua hia, Pathian khat in hon siam kei ahia, bangziaka lepchiah taka mi chihin i pipute uh thukhun hihnin a unau siatna dinga hih i hi ua, Juda in lepchiah takin a hihta a, Israel ah Jerusalem ah a kihhuai hihin a om hi. Juda in Pathian mun siangthou it a hihnin ta a, theihlouh pathian tanu a kitenpih ta hi. Toupan hiai thilhihpa, sinsakpa leh sinsak a ompa Jakob puanin akipan leh Sepaihte Toupa kianga thillat lanpa a sat khe ding hi. Huan hiai na hih nawn uh, Toupan maitam khitui kah leh thumna in na khuh ua, thillat a limsak nawn lou a, na khut ua kipan deihsakna toh san leh a san nawn louh tanpha in, hinapi inla bangziakin maw a chi uhi. Na tuailai zi lepchiah taka na bawl, na kithuahpihnu, na thukhun zi hinapi in, amah leh nang kikalah Toupa theihpihpa a hih khit tak ziakin, Pathian in nihte sa khat in hon bawl kei maw, khat in na kha hon bawlsak a, a hingsak kei maw, bang achia khat Pathian limsak chi a zong ahi. Huaiziakin michihin a tuailai zi lepchiah taka a hih louh dingin na kha thu uah pilvang un. Toupa Israel Pathian in a chi, koihmangna ka hua a, hiamgamna a puansilh khuh mipa ka mudah hi, Sepaihte Toupan a chi. Huaiziakin michihin a tuailai zi lepchiah taka hih lou dingin na kha uh thu uah pilvang un. Na thu uh Toupa na hihgim ta, na thu un Toupa na hihgim ta uh, koi ah ka hon hihgim ua ahia na chi lai uhi. Michih gilou hih Toupa mitmuhin a hoih a, huaite ah amah a kipak hi na chihna uah leh vaihawmna Pathian koi ah om hiam na chih nakna uah.